I'm Ulana Kushen. Come and welcome to the program titled Think Talk. And of course, Think Talk is a program that actually brings you two major important top stories that seem to make headlines into Sierra Leone local and international newspapers. We want to apologize to our international viewers and listeners of this particular program that Think Talk is a program that's actually been designed for the 70% of Sierra Leoneans whom our corrupt politicians refer to be uneducated. We refer, and of course, we are accepting that. We are actually going to moderate this program in our own local language, that is Krio, so that our people out there can actually understand what we are about to say in this particular program. So in that bit, we are sorry. But for more information on the English version of this particular program, visit www.ktvsl.com. Fɔs, na di ishu we wi de kam tɔk bɔt, na di ishu ɔf wi Salone musicians dɛn. Di sɛkɔn pɔynt we wi de kam tɔk insay di Think Talk program na di ishu ɔf wi 50-50 ɔganayzeshɔn, 50-50 grup na Salone ɛn di Sierra Leone Religious Council. Wetin dɛn de du towards dis ilɛkshɔn we gɛt fɔ kam na Salone? Naw, lɛ wi tɔk bɔt di 50-50 grup na Salone. And of course, this is a group of made up na uman dɛn we kam togɛda fɔ mek dɛn agitate fɔ di intrɛst ɔf dɛn kɔmpin uman dɛn na Salone. I mean, if yu de na Magbele, if yu de na di ɔda interior ples dɛn, dis na di pipul dɛn we na uman dɛn we de agitate fɔ una, especially di uman dɛn, wi mama, wi sista dɛn, ɛn wi frɛn dɛn, fɔ mek una gɛt di ikwal rayt na di kɔntri. Bɔt for over the years, dis patikyula 50-50 grup we wi gɛt na Salone, it's made up now of people who are rich, who are politically connected. Dɛn nɔ sim fɔ agitate fɔ di intrɛst ɔf ɔda pipul dɛn o. Dɛn de nɔmɔ, wɛda de rayd jip, wɛda de sɛn di pikin abrɔd, bikɔs dɛn nɔ gɛt fɔ gɛt una intrɛst. Dɛn de go fiti fata mitin dɛn. Dɛn kɔl dɛnsɛf 50-50. I don't care about you being 60 years of age, you are calling yourself, you belong to this 50-50 group organization in the country. Bɔt wetin una de du fɔ una kɔmpin dɛn we dɛn de na dɛn fakai dɛn, we dɛn de na dɛn vilej dɛn, we dɛn de na dɛn tɔŋ dɛn, we dɛn de sɔfa, we dɛn de marginalize? Bikɔs una kɔnɛktɛd to di APC ɔ SLPP or any political party, una nɔ de tɔk. Dɛn de sɔfa. Instɛd, una sidɔm, una de rayd Benz dɛn. Una de sɛn una pikin dɛn abrɔd, una pikin dɛn de go fayn skul dɛn. Una tɔk bɔt 50-50 grup. Naw, sɔmtɛm a de ɔlwez de tɛl una dis. Wi gɛt sɔm ɔganayzeshɔn, NGO groups in this country. They are talking about agitating. I am begging the donors of these particular organizations, please monitor these people, because these people are well connected. They are politically connected. In that bid, they will never bring you negative results about political parties. They will never give you things, the right things that our people are suffering in the villages. We have our brothers, we have our sisters out there. We have our brothers who are actually ganging up so that they'll have help. But the people who are suffering, they're not having this help. These people who are the forefronters in these particular organizations, they are not suffering, but they are enjoying from this. They are reaping the benefits of the people who are suffering out there. Una de se una na ɔganayzeshɔn, you know, human rights organization. I don't care about what people are saying. Una de tray fɔ rayt, una de rayt prɔjɛkt. Una spɛshalayz fɔ rayt prɔjɛkt, bɔt una nɔ spɛshalayz fɔ implimɛnt di rayt tins. Pipul na kɔmpin de sɔfa. Kɔl dɛnsɛf 50-50 grup ɔganayzeshɔn. Una de chɔp mɔni, una de tɔk bɔt satin tins. Na in mek mi, I don't care ivin if yu bi 60 years of age, hence you are corrupt in this country, we will expose you. We are begging international donor organization. This 50-50 group organization, they are Mano River Union, these people, monitor these people. Di mɔni dɛn we una de gi dɛn, this money, this fund that you people are giving those people, they are not utilizing them in the rightful way that actually been meant for. Instead, dɛn de embezzle dɛn fɔnd dɛn ya. Dɛn de sɛn dɛn pikin abrɔd, rayd fayn jip dɛn, bay fayn okulapa dɛn. Una kɔmpin dɛn de sɔfa. Go na Magbele, go na di interior, go Masingbi, go dɛn Kenema sɔbɔb we fɔ tay fayn lapa nɔ de. Fɔ mek ebul dɛn gɛt di rayt dɛn we una de se una 50-50 ɔganayzeshɔn una fɔ agitate fɔ. Una sidɔm, una de mek top top ranking na Freetown, una de mek bɔku tɔk. I don't care. Fambul, go to di nɛks pɔynt insay tide program, na di ishu. I will tell you about wi jɔnalist dɛn na dis kɔntri. Wi gɛt jɔnalist dɛn we de ɔlwez de tɔk bɔt dɛn na di rightful jɔnalist dɛn. These are people, na dɛn de kɔz prɔblɛm na di kɔntri. Naw, ilɛkshɔn wan kam. Udat de diklia fɔ dis, udat de diklia fɔ dat. Naw wi gɛt wi Salone musicians dɛn. Udat de se dis, Ɛnibɔdi we diklia fɔ ɛni political party, i gɛt di rayt. Na in political right to belong. But what we are saying in this particular program, don't allow the interest of a political party to come first. Put your country first. A nɔ de ya fɔ tɔk bɔt ɛni political party fɔ se una sɔpɔt dis wan o. Bɔt wetin a de tɛl yu, yu gɛt di rayt fɔ vot, ɛn yu vot na yu layf. Yu vot na di layf ɔf ɔda pɔsin. Tink bɔt ɔda pipul dɛn we dɛn nɔ sabi rid ɛn rayt. Tink bɔt di pikin dɛn we dɛn stil de slip na strit. Tink bɔt di ɔda pikin dɛn we dɛn nɔ ivin de go skul. Tink bɔt di ɔda yɔŋ man dɛn we dɛn stil dɛn nɔ gɛt jɔb. They have already graduated. Instɛd, dɛn de go na klasrum fɔ go tich. Tink bɔt dɛn. Nɔ tink bɔt yu. You call yourself diaspora. You call yourself di most ɔf dɛn we dɛn de kam fɛt fɔ dɛn pozishɔn dɛn, dɛn de kɔmɔt abrɔd. Sɔm man dɔn sidɔm, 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 sidɔm. Wetin yu dɔn du? Yu nɔ de kam bikɔs ilɛkshɔn wan kam, yu kam bil rod. Yu nɔ de, bikɔs na dis mi, a de ɔlwez tɛl una, if yu want fɔ mek Salon go bifo, tink Salon fɔs. Nɔ tink bɔt a kɔla. Yu kɔmɔt nɔt, yu kɔmɔt sawt, yu na Kono, yu na dis, tink bɔt Salon. Now, Sam Sumana is out of the race. Una, dɛn dɔn pul am na di APC. Now he's forming a political party. We don't know wetin gɛt fɔ apin. Bɔt duya, yɔŋ pipul dɛn, na dis tin a de ɔlwez tɛl una, lɛ wi kam togɛda. Lɛ pɔlitishan nɔ ful yu. Don't allow these people to give you alcohol. Don't allow these people to give you drugs to go and fight. Dɛn de tɛl yu se, go se Tolongbo. Dɛn de gi yu polo, go dans fɔ SLPP. Dɛn de gi yu polo, dɛn se go dans fɔ ADP. Dɛn de gi yu dis, go fɛt dis political party. I nɔ mek sɛns. Aks am, yu we gi da polo, we yu pikin? Aks am wetin i dɔn it dis mɔnin ɛn kɔmpia wetin yu dɔn it, di dray bred ɛn rɛs we yu dɔn it dis mɔnin. I dɔn it jɔlɔf rɛs, i dɔn drink sɔft, i dɔn it bif bifo i de go rali. Aks yusɛf. Nɔ tink bɔt political party. Tink Salon fɔs. Think about the children that are suffering. Think about the people that are dying in the Libya trying to cross so that they get greener pastures. Think about them. Don't fight for political parties. Wi gɛt, a dɔn lɛt tɛl una naw, una de si di SLBC, dɛn de tray fɔ kɔmpia, yu no, dɛn de tray fɔ mek, na in mek a de ɔlwez tɛl una, a ɔlwez gɛt rɛspɛkt fɔ uman. Bɔt if yu na jɔnalist, yu nɔ gɛt rɛspɛkt fɔ yusɛf, you call yourself a woman, then you attack my personality and you attack KTV, then we are going to respond in that way we sɔntɛm wetin yu nɔ de tink, yu no. Una dɔn tɛl, SLBC dɔn tɛl wi se dɛn de su wi na kɔt, according to one of una female journalists who attacked we personally. Una go su wi na kɔt bikɔs wi tɔk bɔt di SLBC is being corrupt, di SLBC. Una luk di prodɔkshɔn. I'm not talking about that. Naw, a de onli tɛl una kudos to AYV. Mi, a nɔ de tɛl una, a nɔ ivin want fɔ mek a no a bi, mebi dis man de go SLBC. No, we are going to do this. Wi na intanɛt, wi na online-based TV channel. We are not physically present. So in that view, na mek a de ɛnjɔy wetin di Deputy Minister of Information de opin, jɔs de tɔk dat in fes, go tɔk bɔt how KTV is not legal, how KTV is fictitious. I luk bɔt di man in in fes ɛn di wɔd we de kɔmɔt. I de ɔlwez tɛl yu se di man nɔ siriɔs. Dis na ministri we dɛn jɔs ɔl jakanji dɛn put am. Yu no, na in mek a de tɛl una se Salon is not, nɔto balansin bɔl. Salon nɔto kek. Salon nɔto pe dɛt we min se yu dɔn fɛt fɔ APC. It means na yu fɔ, yɛs, na di tɛm fɔ kam pe yu. This is not that. This is about putting people who are qualified fɔ mek dɛn rɔn di kɔntri. The religious sector in the country play a very much a huge role towards our peaceful process just after wi wa na Salon. Bɔt dɛn pipul dɛn ya, dɛn dɔn banfa dɛn. Yu no, be you Muslim, be you Christian in the country, be you religious leader, most of them, 80%, dɛn belong to a political party, wherein na una de gi dɛn. Lɛ mi kam na di Muslim fɔs. Yu no, wi si naw di mɔsk dɛn dɔn sav as a political battlefield, wherein yu de si VP, dɛn se Man we nɔ sabi natin sɛf, dɛn de go gi am front row, dɛn se kam sidɔm. E, una gi di pa, una gi am lɛ go sidɔm. Una de si JFK, the likes of, dɛn dɔn tɔn Muslim bikɔs dɛn want fɔ rip una. Dɛn want fɔ mek una ful una pipul dɛn. Una de go bigin gi dɛn front row. Yu se yu na imam. Instead of yu prich di mɛsej ɔf di Quran, tɛl dɛn pipul dɛn se yu na lida, yu fɔ bi accountable to yu pipul. If di pipul na stɔp kɔrɔpshɔn. Instead, una de gi dɛn front row, una go kam sidɔm, una de post pikchɔ wit dɛn. Una de api bikɔs dɛn dɔn sɔplay yu wan bag rɛs, bikɔs dɛn dɔn gi yu pɔkit mɔni. Yu as imam, na yu de go tinap, yu se lɛ dɛn bay fɔ yu mobayl fon. Yu nɔ de tink bɔt ɔda pipul dɛn we de sɔfa. Na sidɔm, especially di imam dɛn we dɛn de na Freetown. No, I'm not talking about the interior, di wan we dɛn de na dɛn prɔvins dɛn, bikɔs dɛn nɔ valyu dɛn. Bɔt most ɔf di imams dɛn, una de gi dɛn front row, dɛn sidɔm, yu no, di pa, una de put blɔd, bikɔs most ɔf dɛn gay dɛn, sɔm man dɔn kil. Sɔm man de du juju. Sɔm man dɔn kɔmɔt Indian. Sɔm man dɔn kɔmɔt difrɛn ples dɛn fɔ go du juju. Una de alaw dɛn fɔ kam sidɔm na dɛn mɔsk dɛn ya. Naw dɛn chɔch dɛn. You are calling yourself, I'm a pastor, a man of God. Instead of you preaching the right thing that actually been written in the Bible, instead you allowing these people to sit there. You preach the false information so that people can easily support these political parties and flag bearers or a political candidates. You call yourself your man of God. Usay wi de go? Fambul. Na so Think Talk program go lɛf yu tide. Nɔ fɔgɛt sɔbskrayb na wi chanɛl, ɛn fɔ mɔ videos we de kam layv na KTV. Ɛn nɔ fɔgɛt se KTV de na IPTV, we min se it's simple. Sɔbskrayb, dɛn yu wach KTV ɛni say yu de na dis wɔl. Wi gɛt wi app ɛn a lot of programs dɛn gɛt fɔ kam. For more information, contact wi on www.ktvsl.com. Till another time, nem na Ashura Baskabo.